festlechen Bëschof, deen an dengem Numm gedeckt ass, an erstéck net déi brennend Flam, déi däi Feier, wat net ze läschen ass, ugestach huet. Hal net de Stroum vun dengem beliewende Wasser zeréck, dat mat der Melodie vun denger Herrlechkeet an dengem Gedenke plätschert, an enthal net dengen Dénger de Geroch vun denge séissen Aromaen, déi den Doft vun denger Léift ausootmen, Här. Verwandel déi Bedréckend zu Ärger vun dengen hellegen Deeg a Rou, hir Plo an Trouscht, hir Erniddregung an Herrlechkeet geet Leed a gléckséileg Freed. O du, deen s du d'ganz Mënschheet an der Gitt häls, du bass a Wierklechkeet deen een, den Eenzeen, de Mächtegen, den Allwëssenden, den onendlech Weisen. Abdu'l-Bahá. An enthal net dengen Dénger de Geroch vun denge séissen Aromaen, déi den Doft vun denger Léift ausootmen. Här, verwandel déi Bedréckend zu Ärje vun dengen hellegen Dénger a Rou hir Plo an Trouscht, hir Erniddregung an Herrlechkeet. Hiert Leed a gléckseileg Freed. O du, deen s du d'ganz Mënschheet an der Gitt häls, du bass a Wierklechkeet deen een, deen Eenzegen, de Mächtegen, den Allwëssenden, den onendlech Weisen. Abdu'l-Bahá.